Jakarta sekarang itu peringkat 1. Jakarta kapan ikut lomba 17-annya? Lomba aja belum udah peringkat aja lu. Bukan lomba, tapi polusi. Kan gue bilang dari tadi, kapan Empok Lusi ikut lomba? No, Empok Lusi no, lagi bikin sambel di warung. Kok empok? P-O-P-O L-U-L S-I-C polusi. Makanya kalau ngomong nyambung, polusi ada udaranya, polusi doang. Ya lu potong-potong. Potong-potong, lu ngomong setengah-setengah lu. Orang ngobrol itu jangan suka motong. Nanti menimbulkan persepsi yang beda-beda, salah paham. Kok yang ini Ki? Oh niki, oh ki medok banget Jawa lu, kayak bubuk ketoprak. Nomor 1. Kan miris dong. Miris? Heeh. Apa yang lu potong? Bawang merah, bawang putih? Itu mah ngiris. Hah? Ngiris. Oh, maksudnya miris kasihan gitu. Kasihan. Sekarang gini kok gua kata, ya. Gimana nggak miris kok sebagai warga Jakarta? Lu lihat kendaraan banyak banget.